Anŭn mĕt wa ih ƀuh laih, kơ abih bang tơlơi hơdip kơnuk kơna Yuan cộng sản anai ñu ngă ta, ană ƀôn sang ta pla hơbơi pơhma, laih kơnuk kơna ƀu abih. Laih ta pô sang kơ anai, đom nưh, kơnuk kơna mơ̆, laih mă prăk, ƀu mơ̆ ƀu abih blang kơ anai hiư̆m pă lĕ, tơlơi hơdip. Yua anŭn mơi brơi ih ƀuh lăng kơ ană ƀôn sang ta ñu kuai kah brơi. Kơ tar ƀar mơnuih ƀuh thâo krăn kơ tơlơi hơdip ƀing Yuan anai. Yua anŭn mĕt wa, mông anai kâo bơni abih bang tơ ih mơ̆ng krăp lăng kơ tơlơi asăp mơi pơdŏng blŭ. Hăng mơi bơni tơ ih ƀing hyu mă hăng tơlơi pơhing anai. Pơkiăng kơ ană thâo plơi pla. Laih ƀing dŏ čar rơngiao, wah ƀing pô phă mă bruă pô đĭ. Kiăng thâo krăn ƀing rŏh ƀing Yuan ngă sat kơ ană ƀôn sang ta. Bơni abih bang tơ ih krăp lăng nanao. Ƀuh ƀơ̆ng ôh, prăk kơ ta kơ kla nhà nước anai, ta đom nhà nước anai. Ñu ăt brơi ta ƀuh ƀơ̆ng ôh anai. Năng năng pơ anai nŏ, blang nŏ, đu anai nŏ. Gơ̆ tai hlăk boh anai nŏ, đu anai nŏ. Ôi. Čŏk đŏp tơm anai nŏ. Ôi, thâo ƀuh ƀơ̆ng ta ta anai. Blang mơ̆ arăng bưč anai nŏ. Ăm tih hĭn, ñu rai bưč ăm tih hĭn. Ƀơi anăp ñu, ƀơi pô ñu, pô ñu hia tăm gĕt tăm ta lĕ ƀing ñu lĕ, nă. Lĕ ñu lĕ dua klâo hrơi tŏng ñu rai bưč anŭn, anai dua klâo hrơi ñu rai bưč anŭn, dua klâo hrơi ñu rai bưč anŭn, anai găp mĕ mơ̆ rai, mĕ rai anai ƀuh ñu bưč lĕ tăk piăk anai nŏ. Ƀing ƀơi blang kơ hlăk anai, anai nŏ mĕ ƀơi. Anai, anŭn ñu phă kinh tế anai, ta kơ ƀuh ƀơ̆ng anai, thâo ƀuh ƀơ̆ng ta. Glan pă ta kơ ƀuh tơ̆ng pơn. Năng anai pơn anai. Nŏ, ƀing hua arăng ngă gah hua lĕ năng kơ čơnang truh pơ hua mă ƀen, mă ƀen đưm tơ ñu ngă lơ̆m trương mơ̆n lah, ƀing duă ñu mơ̆n lah. Mă ƀen hua ñu, ñu duă ƀing ñu, ñu ngă lơ̆m trương tơ, anai ta lĕ ñu mơ̆ ngă lơ̆m trương ta. Ƀing ñu čah kơ tih ñu, năng kơ kuai lah, truh đang blang mă ƀen anai. Ơ, sai ta. Mơ̆ ơi, anŭn nă, prăk plŏng mơ̆n nŏ. Ƀing lơ̆m trương bưč lĕ năng nă. Wơ̆t ta brơi ngă, brơi ngă abih nuih mơ̆ yơh, anai nă čô gơ̆ nă, arăng nă bưč brơi nă, anai nă. Djơ̆ ha čô hua ƀơi anai nă. Kơ arăng ngă abih, abih dŭm thŭn yơh ta. Ƀiă hmâo 10 thŭn yơh ƀing ñu ngă nă. Anai gơ̆ lĕ ha thŭn yơh hmâo ngă. Anai gơ̆ lĕ ngă nă, ô, lĕ brơi ta. Lĕ hơdar rai ƀôh huang một năm ñu lĕ nă, ha thŭn ñu lĕ nă. Kơ anai nă. Nŏ, blang nă, klŏng klŏng anai nŏ. Ơ, mĕ ƀơi. Năng kơ trang hua ƀing găp ñu, găp ñu hua, găp ñu yơh. Anai, hua arăng, hua arăng anai nă. Đang blang arăng anai, đang blang mă ƀen anai, plơi Lao. Hua ƀing ñu. Kơ yua đang blang anai, ha čô ñu ta arăng bưč lĕ anai nă. Gơ̆ plĕ phơ̆n, prăk plĕ phơ̆n, prăk kŏng jĕ, kŏng pla kơ hêm nă, pơ nă, pih tan pap pơ sa yơ nă nă. Năng kơ ta nă. Anai nă. Blang mơ̆ arăng bưč nă. Yơh, ƀuh yơh bơ̆n. Năng rõ ràng yơh bơ̆n. Nă, ƀing ƀơi blang. Nă tơt, klŏng klŏng anai. Tơ ñu ngă công bằng ta lĕ ta bơ̆n anai, abih ƀing bơ̆n anŭn dudan ñu lĕ brơi ngă mơ̆ yơh ta huă mah tui anai. Anai arăng huă ôh mah gơ̆ ngă rơh anai anai. Djơ̆ mơ̆n ñu ngă rơh anŭn bơ̆n. Ta brơi ană plơi ngă brơi abih mơ̆ yơh. Anai anuih ngă gah brơi ngă abih. Pô gơ̆ anai kơp tŭ thâo lĕ đơ anai anai brơi ngă.